No te confundas. Para tener una homologación tienes que ser un soldador experimentado y terminar todos los cursos avanzados. Este curso que viste en el video es introductorio, pero te damos un certificado firmado por el inspector de soldadura y por mi persona. Tenemos otros cursos donde te entrenamos para obtener tu homologación y te facilitamos tu examen de certificación con el inspector de soldadura nivel 2. Pero eso tiene una inversión mayor, no como cualquier curso básico.